Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Ay nawaw, san ka kadipay amaturaw, Brenda anak ka? San pay, nasken amal pastoy aramidag a report tatang. Kitno rabing? Gagangay na kasta talaga. Amuyo mat maestra to'y anak yo. Hanya apay nga rin nga Ala, umuna nga rin amaturaw. Tay tulod ko tibado ni nanang mo inton bigat. At da kanupay iti ospital ni lulong mo. Okay tatang, good night. Kita di mo unay tagpuyat. Wen ka di tatang, di kay madanagan kanyak. Kasangay ni Lola intun umay abulan, saan ka di tatang? Wayne, Brenda anak ka. Anya nga iti plano nyo tatang, pagguguduan tayo ka di tigasnos? San mi pa yan na pagsasaritaan ti may papan iti dayta banak. Busy nga may dangkel mo. Siya kung ti makaamo iti cake ni Lola tatang. Sigurado ka kadek. Ay no, ibagak ayan no sa anak ka sigurado tatang. Amo yung mat amay sak ama estra dito'y lugar tayo. Natalgad di trabaho, iso akabailak ti gumatang iti cake. O sige, ibagak to kinilulam numapanak itayanda. Sigurado nga umapal manan ni kasinsin di akaribal ko iti atensyon ni Lola. Ngamin, kada kami adwa, siya ti the best nga apo ni Lola. Hello, Lola. Sika ka di dayta, sindi apo. Siyak daytoy, Lola. Kumusta kayon? Nasaya at latamat apo. Da kayo nga ikan Rico. Kumusta kayo mutan di ta abroad? Inal daw ama bannog, Lola, nga maanusan. Dinapatag kat dakal ti susweldon mi ditoy. Uray babaonan kami laang. Nasaya at nukasta. Tapno makaurnong kayo adagos. Iti pagpatakder yo iti balayaw. Basit laangan, Lola. Maipatakder mi maddan ti balay nga arapaapon mi iti asawa. Aywan gayam, agawid kami ton kasangay yo, Lola. Siyak ti makaamo iti cake kan pansit. Ni kasinsin mo Brenda ka na ti gumatang iti cake. Kasta gayam. Mala, lechon baboy kan pansit latan ti bagik, Lola. Kunak man, no saan pa'y anarpas ti kontrata yaw. Saan pa'y, Lola? Agbakasyon kami lang. O ala, Lola, agpakada akon. Tani, sumunga din ti boss mi. Sigurado nga addamanan ti ipaaramid na. Cindy, anya dyan ang ko? Si katag gastos, pare tilitsyon baboy kan pansit intong kasangay ni Lola? Wan, Rico lakay. Jak ipalubos ang maartapan nakdayjay a Brenda. Ang mga no panunutan ni Lola, akada kami adwa, kat iso ti the best nga apo. Naging kakadi ita, kat saan kayo nga okay, iti kasinsin mo? Ay nawaw, Rico, madlaw lang aruden, agsaludsod ka pa'y laang. Naibagakmat kan ka idi, akaribal ko dayja akasinsin Brenda. Karibal ko iti atensyon ni Lola. Awan mo't siguro ti pagpaborito ni Lola yung kada kayong agkasinsin. Kas makita, patas ba't ni Lola? Uray no
Ipaneknek ko iti day a Brenda dakdakkel ti sweldo kas OFW ngem iti sweldo na kas maestra iti lugar mi. Ni, saan kumamot ang astasin day? No saan ko nga aramiden ti kastoy? Awan bida-bida manen day a kasinsin ko no agawid na. Ti kayat na ket isulaeng ti ayan ti atensyon ni Lola. Oh, kumusta kayon, Lola? Nasaya at mo't Brenda po. Pasensya kayon Italang makapasyarak, uray asidaglang matibalayo. Amo yung mat, Lola. May sa maestra to'y apo ko yo. Maawatak mo't kitday, apo. Aywan gayam, Lola. Naibaga ka din ni tatang kada kayo, asya kung ti makaam mo iti cake yo, inton kasangay yo. Wan, iso tinagsaritaan mi idi may dito'y balay. Nimot kasinsin mo asinday. Iso mo tiyag gastos para itilitsyon baboy kan pansit. Ay, nawaw. Ada ka di kwarta day dya asindi, Lola? Ada OFW ti kasinsin mo apo. Dakkel ka do ti sweldo daken lakay na ijay abroad. Talaga saan nga paabak day dya asindi Anyati ko na apo. Ay, kwa, Lola. Awan ti kayat ko asawan. Mayat gastos mat ni Cindy. Tapno, masubalitan na dagiti sakripisyo yo para ken kwa na idi ubing pay, Lola. Kakadinday ta kasinsin Brenda. Siyak nga rod, Cindy. Apa yun nakastati lang Kasla stress ka mat. Kastagayam ti maestra. Kitaan na ko, OFW lang. Sexy, kan na po daw Anya? Dakdakkel pa iti sweldo ngam iti si ka a professional. No makapagsao ka, kunamlano asino ka mat, akamamayatan ti trabaho na. Pudno adakkel ti sweldom, ngam OFW ka mat, babaunan ka mat ija abroad. Ngam at least, adda kwarta. At least, adumat dagiti ubing amatulungak, uray manula ang ti sweldo. Adyat may paspasabak dito'y Brenda. Sindi ka nakan. Ay, awan tatang. Adalang napatagapagsarsaritaan mi iti kasinsin ko. Pudno ka ditimbaga ti kasinsin mo, Sindi. Ay, unang hal. Adala ang tinapatag apagsarsaritaan mi. Happy birthday, Lola! Anak manan, Brenda po. Magustuhan nyo kadimot laang ti cake, kanti regalok para kada kayo, Lola? Nagustuak launay, apo. Agraman ti regalo ni kasinsin mo asinde. Nagaduay chocolate. Ada pa'y ti lechon baboy kan pansit. Pagyamanak launay, kada kayo adwa. Dayta ka di leksyon aginatang da, Lola? Wan. Ay, nawa. Apaya kastamat. Kasla na stress ti leksyon baboy ang napili da. Siguro nalakalaang dayta, Lola. Ay, sikakit di mo tapo. Kumpormi mo ti dil-dilawa. Amom si Cindy. Naglastog kan, gaputadakkel ti sweldo, medyo balasiw taaw. Uray si kamat. Gaputa professional ka. Gaputa nakapagturpos kay ti kolehyo. Ketimangsit kamat. Nangako nga inuyaw mo ti lechon aginatang mi. Kunamlan asino ka. Maestra ka nga manulaang mati sweldom iti makabulan. Tunggal agawid ka, ipaspasikat mo, ti ado akwartam. Sinangay, tunggal umay ka iti ayan ni Lola.
ket ti kinamaestram akanayon ti panpanakkel mo kada kami. Basta siya, mayat ti trabaho, period. Okay lang, oray OFW akmat, dakdakkel mo ti sweldo. Diwan laang, jak apalan ti dakkel sweldo man niya. Oray siyak mata, jak apalan ti kinaprofessional mo. Saan apulos? Ngamin, amok anapimpintas mo ti biyag ko ngam iti sika. Amom si ka, talaga apabida ka ni Lola. Siyak lang ngaya, oray si kamat. May the best apo win. Itay pa'y amakadlawak, Denver anak ko. Anya ti madlaw mo, nanang. Nakita ngagsarsarita da sindikan Brenda itay. Katkasla na unag ti pagsarsaritaan da. Uray adayuak. Makita akasla kayat da kabilang ti tunggal maysa. Ay, nawaw. Adayo kayo magayam, nanang. Ang mga noon na misinterpret yun lang, dagiti apo ko yaw. Sabay la kumaa. Tasa na puno ti hatap ko. Nga dati limod agura da iti tunggal maysa. Awan mitamok apagapahan da no bilang lang, nanang. Agpada damay nga dan iti trabaho kinagsuswil daw. Sa bagay mo't kit di Jak maawatan da ya kasinsin ko riko. Relax ka kadilaang bakit? Nalpasan ti birthday ni Lola yung ngumkasta kay latta. Kasano? Nalaing agpabanglo da ya Brenda? Agpada kay laang mo, iti kasinsin mo. Ay nawaw, sana? Sa bali ti ugali ti kasinsin ko. No apay ngamin akasta kayong agkasinsin. Kasla kumkumpitensya nyo ti tunggal maysa. Sipod pa'y idi, karibal kun at talaga da ya kasinsin ko. Kaya't na amasolo ti atensyon ni Lola. San kayo nga ubeng? Ikatin nyo kumati panunot nyo ti kakastabanag. Ay saan? Kasaritak ni Lola. Ibaga nga iti abay ti balay da iti day di lolo ti pagpatakdaran ta iti dakkel a balay ta. Kaya't ko nga iparupa iti day jay a Brenda nga uray may sa akla nga OFW kabailak met ti bumaknang. Anya? Nay, adumati na i-deliver adarat kin sementaw, nanang. Agpatakder dari ko kan sinday akana kami ti balay da anak ko. Dakil sabit tang turnong da. Wala ta OFW da dua. Iso anak ka urnong da dagaws. Kano ngay nga agawid da? Diyak pa'y sigurado. Basta tibilin da. Kat marugyanan ang maipatakder ti balay da. Tapno adda pag naudan da into nagawid da. Bayat day ta na panunod da, nanak. Bili baklaunay iti dayjaya ka nakam Denver. Uray sakbit ananak. Uray san anakadal. Kit nalaeng agdiskarteng. Uray ni Brenda nga anak mo. Bili bakmat lang kan kuana. Tay ti kinarigat ti biyag. Kat naigad na matpimang ti panagadal na. Ita may samat na profesional. No nalakalang ti panayon iti apaw. Ay nananang. Amuyo may abumakiting kasawak. Daading dorak kinrunay. Di da magkaya ti makiasawa. Takabuting da kano ti babae. Anya ti kunam tata? Agpatakder da kasinsin-sindi iti balay da iti abay ti balay ni Lola? Way, Ay nawaw, apay asan niya yung bagbaga ni Lola ti may papan iti day tabanag kanya? ha? Enjat kahit mo sa wine. Kasaritak ni Lola, tagpatakderak mat iti balay ko tatang. Ay nawaw.
Urak man noong pa iti planom nga agpatakdir iti balay, Brenda. Nagpaliw ti panunot ko, tatang. No iti makanigid, ti nagpatakderan da sindi iti balay da, agpatakderak mat iti makannawan, tatang. Nagpudno ka man kanya. Kung kompetensya samit ti kasinsin mo, anak ko. Sigod mat, tatang. Amoyo mat asipod pa'y kat karibal kunday taas sindi. Papansin. Karibal. Apay, kursunadam ni Rico ang asawa na. Ay nawaw, saan mat akas tati kayat ko asawan, tatang? Karibal ko iti atensyon ni Lola. Kasano, kati kayat na isulaang ti successful iti imatang ni Lola. OFW laang mat. Kung lagi din no kursunadam nila kay na. Na, no maipapan iti day tabanan. Awan ti makuna, tagpada kayo mga successful iti biyag. Isaw, dakkel ti sweldo na, ta OFW. Sika, nakapagturbos kamot iti panagadal mo. Iso professional kamot itan. Ay saan, tatang? Adayo anapimpintas ti trabaho kan biyag ko ngam iti day jay asindi. Iso nga amoklatan, amas proud ni Lola kanya. Nakaumay ka mo't, Brenda po. Ay nga ti masapul mo. Kayat ko magtagpatakdar iti balay, Lola. Ha? Nadamag ko, abalay ni kasinsin-sindi, ti may patpatakdar iti makanigid. Agpatakdarak mo iti makanawan, Lola. Ay nawaw. Saan ka maawatan, apo? Bigla mo't akas tati ibagbagam. Mabalin ka di, Lola. Di kay madanagan. Kabaulak mo tagpatakdar iti balay ko anya. Saan lang at OFW akasinsin ko ti makabaol, Lola. Aguray ka man, Brenda, apo. Hindi pa ya makadlawak. Dan sa mo tilimod aguram iti OFW akasinsin mo. Ay, saan Lola? Awan? Saan na nasaya at ti kasta, apo? Tapno ibagakan ka. Bili ba kada kayo adua? Basta, Lola. Agpatakdarak mat iti balay ko. Awan ka di ti aramidam, tatang? Mapan ko sukunin ni nanang mo itong bigay. Agawid ka nupay tan ni Antim Mike ti agbantay ito ospital. Kayat ka di asawan day ta, agpasentro kayo, tatang? Why? Agkanvas kayong tuman nga rod iti materyales. Ay nawaw. Nakasarita ko ni Lola. Imanugot nga agpatakdarak iti balay ko iti mismo nga abay ti balay da. Ay na Brenda ya. Pagpanunutam kumapay anaimbag ti may papan iti day tabanag. Katuan matatang. No kabaulan ti OFW akasinsin ko ti agpatakdar iti balay na. Ay kabaulak matatang. Professional akmat. Diyak kaya't apanunutan ni Lola anapimpintas ti biyag ti kasinsin ko ababaunan iti abroad. Ngam iti siyak a maestra dito'y lugar tayo. Mano abulan lang ay. Kat agawid tamot ni Pinasin, di ba kay? Magagaranak lang una yun ang makakita iti balay ka, lakay. Kita ma, ang mga nintun agawid ta, kat maranaam ti kasinsin mo iday. Ay nawaw, anya kumaita. Awan ti makagapo tapno agbainakan ko na. Professional nga agpaiso, ngam dakdakkel mo ti sweldo kas babaunan dito abroad. Uray dakdakkel ti sweldo ngam ti kasinsin mo. Saan arason day ta? Tapno panunutom a successful kang ngam iso. Agpada kayo a successful. Iso na laeng tayo tinagdumawagas. Ay nariko, awan ti serserbi na anak kaadal no kastamot lang ti sweldo na. Iso asaan nga agbilib ni Lola iti dayja a Brenda, tadi adal nga agpaiso. Ngam manumo laeng nga iti susweldon na iti makabulan. Inabak ko pa'y ang. Gaputa di adal ti kasinsin mo. Kasta ti ibaga. Nya ngay mo ti mariknam. No ibaga na adakkel ti sweldaw. Ngam babaunan ka mo dito abroad. Agpapada tayo lang akayat na tagbaligay. Iso asaan tayo nga idadaw ti pada tayo a tao. Bakit?
Agawid ka no ni kasinsin mo asinding tong Lunes. Agahwid lang nga, tatang. Sigurado amas daw day jay no makita na ti balay ko. Ay nawaw, aging ka di ita. Kahit kasta ti aday ti panulot mo. Ipagarup ng tumat ngamin nga iso ti kapipintasan ti biyag na kada kami nga agkasinsin, tadakkel ka no ti sweldo na ijabrod. Amok mat, kayat na lang ti agpasikat, tapno agbilib ni Lola kenkwana. Kayat na siguro nga ibaga ni Lola, ana imbag pa'y ni Cindy nga apok. Tauray saan nakapagturpos, uray OFW laang, kat nakapagpatakdar iti dakkel abalay na. Kasta siguro ti kayat na amang ngag. Nya ka laki, di mo tinalak to. Saan mo takasta ni Lola yaw? Saan abasapul? Akong pitinsyaan nyo titunggal maysa. Ngameng, proud ni Lola yaw kada kayo adwa. Awan tinangat nga taw. Agka-level kayo laang iti imatang ni Lola yaw. Anak ko! Mayat ti biyag no kastoy lang. Oray babaonan tayo lang. Dakkel ti urnong tayo. Tadakkel mat ti sweldo. Saan akas iti daduma dita? Professional nga... Siya ka di ti patpatamaam, Cindy? Ni, ada kang magayam dita kasinsin Brenda. Ibagam manan, adi adal ken professionalak. Ngam nangat nga to ti sweldo nga may ti siyak. Pudno mat kasinsin. Tila ang matlisensya kan diploma ti maipanakkel mo kan Lola. Manulaang mat ngay ti sweldo kas maestra. No tagibasitan na, kunamla no asino kamat. Tila ang matsweldom adakkel kas babao na ni Jabalasiw tao ti pagpanpanakkel mo. Itay pa'y amang mangag ko ti saritaan yung kasinsain. Lola? Lola? Diyak kaya ti kasta mang mangag ko kada kayo nga kasinsain na. Tagtagibasitan nyo mataon ti tunggal maysa. When tati kayat ti OFW akasinsin ko kat isula ang ti number 1 iti matang yo, Lola. Awan mat nga rod nalpas na. Na, di ka ang sao akas na. Takadata, siyak ti the best nga apo. Amom no apay, babaununak laang sa anak-anak kapagturpos ngam dakdakkel ti sweldo. Ay, agpada kayo akilaw ti kapanunutan na. Saan na nasayaat nga ikumkumparayo ti bagiyo iti tunggal maysa. Ta successful kayo adwa nga iti laang nagduma awagas. Ha? Professional man kansan. Nangato man ti sweldom wano eksakto lang. Adalat na kumati respeto. Sana na'y tatagtagibasitan nyo ti tunggal maysa. Tano para kanyak, agpada kayo ada best. Awan ti makunak, ta successful kayo mat adwa apo. Pasensya kan akasinsin, Cindy. Sapay la ko matamapakawan na kadagiti dakas nga imbalbalikas ko. Pasensya ka mat kasinsin. Tinagibasit ko ti kina-professional mo. Okay lang, dayjay. Adamat lang basol ko. Tainoy-uyaw ko matitrabaho kas babaw na ni Jabalasiw tao. Saan ngamin anasaya at nga ikumpara ti tunggal may sa kadata. Ngamin, saan tay nga agpapada? Saan laang ngamin akwarta ti pagibasaran, tapno mako na successful ti may sa tao, kasinsin. Depende kada tayo a tao, kasinsin. Wala, hustong ti drama, apok. Umay kayo kit din tamangan tayaw. Wen Lola, umay kamin. Wen Lola, umayan. Di mo tagibasitan kan ikumpara ti padam a tao. Tapno awan to ti pagbabawyam intun dumteng ti aldaw. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan.
dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para it-script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.